Sampai ka Muaro Basa. Apolah kalaluannyo di silang nan bapangka, ateh karajo nan bapokok. Mandaya di Sugus, Sutan Rajo Bunsu dahulu, kini bagala Datuak Singo Rajo. Ilham Putra Erius, Sutan Rajo Sikumbang dahulu, kini bagala Sutan Singo Rajo. Afrizal Sutan Saidi dahulu, kini bagala Tuanku Singo Rajo. Nazarudin Datuak Singo Rajo dahulu, kini bagala Angku Singo Rajo. Sado nan tacurai tapapa, tahatok tabilang dari awa sampai angkie, nak mintak dikakalaweh di rantang panjang, satatangan gala pusako baliau. Jikok basobok di alek jamu, nan mintak dibaok sadaun sajamba makan. Jikok basobok di labuah di tapian, nan mintak disaua-sauakan gala baliau. Takhusus kapado Inyiak Datuak Singo Rajo, kok ka bukik nak mintak dibaok samo mandaki, ka lurah nak mintak dibaok samo manurun. Kok jampang tumbuah kusuik jo ranyah di kampuang jo nagari.